Buraya abi. Otobüse mi? He? Otobüse geleceksin değil mi? Dur yayını keseyim abi geliyor. Abi önden arkadan dolu mu? İstanbul Sarıyer Çayırbaşı mı abi bura? Sarıyer Çayırbaşı. Abinin İkimit abinin düğünü değil mi? Hikmet Türker'in düğünü. Düğün. Kızının düğünü. Anlaşıldı abi. Sarıyer Çayırbaşı Kazım Karabekir Paşa Mahallesi. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.